Oje'ujeýma Olimpia, Olimpia oje'ujeýma. Primer fase ramo aikuaa oñeelimináma. Eh, héẽ atopa, atopa algo. Che rembireko mba'e péa, epoi chugui, che mba'e che la atopa. Ah, ha'epa reínte peẽme. A la puta, ñakalmamína. Moõ la atopa péa? Mangu, ejumína ko'ápe, ejumína. Péa amalisia Olimpia jugador. Será cierto? Pe jeipaite péi. Jeipaite ehecha. Peko amalisia Cerro jugador, che aikuaa porã chupe. No, ndaha'éi Cerro jugador kóa. Kóango Olimpia jugador. Aikue. Mba'ére la omano? Oelimina chupe Nacional. Amalisia orekóma la Cerro mba'asy. Nde tarova nde. Ipyguasuete piko kóa. Péa ko oime asapa de licencia. Ndaikuaái, che guaranigua por suerte. Ha che takuarigua. Mangu, erepy algo ápe. Qué puta, qué puta coñera kuve. Lo perro, ñande kuápe ñañeruni ja ñañembo'e hag̃ua ko jugador kuáre. Rivairo, che ndéve ajesuicidase la péicha ñaeliminárõ mba'e la primera fase la Sudamericana. Qué lástima. Nde Vairo, mba'e amo guyrakue tuja ojapo amo? Mba'e nde guyrahunkue tuja la ajapo la nde raguére? No, aipe'apánte che rague, aréma ndajahuvéi ko'ápe. Con razón ne katĩ ra'e. Emañami kuáre. Ah, eru, eru che taprovami, che mante la ho'úrã primero porque che la intendente ko'ápe hína. Péva mano arevikuáicha onohẽ. Takura vairo, vai upéva vairo. Amoite, alguien oĩ amoite. Amalisia okaka, porque hevine. Ahetũ, si. Ka'aju ári oĩ amalisia. Mba'ére? He'i oĩha mokõi kuña rapópe. Mba'e? Mba'e? Mba'éicha piko Olimpia ñanemiliáta mba'e? Lo perro madre vikuépe la moinge la chipo. Nde rógape. Péape che revikuépe oikérõ mba'émpa la oikóta chehegui arma. Ko'ág̃a ñamokõta. Péa he'ise que ñande enterovete ñamokõta avei.